Hawdy, mae heddiw yn International Biscuit Day. Ond mae bob diwrnod yn ddiwrnod wbath. Mae ddyddiau yn macaroon day sy'n debyg iawn i fisged. Mae dydd Gwener yn donuts day a fish and chips day, neu diwrnod sgods a sglods. Dydd Sadwrn mae'n rotisserie chicken day a rocky road day. A dydd Sul mae hi'n chocolate macaroon day. Go wir, pan bod yna gymaint o ddyddiau bwydydd random? Mae rai yn nhw yn hollol swyddogol yn enwedig yn yr USA. Mae mae'r o unrhyw dref neu ddinas yn medru cyhoeddi'n swyddogol. Hear ye, I now declare it officially Bisged Day, yee-haw! Mae'r Senedd a'r arlywydd wedi seinio off ar ein nhw. Nath Ronald Reagan greu Catfish Day, National Ice Cream Day a National Ice Cream Month. Ham! Does neb yn cael diwrnod off gwaith i ddathlu, so be di pwynt? Fel arfer, mae o'n gyfle i amlygu a dathlu diwydiant, ond hefyd yn esgus i rwy'n pwysig feta macaroons efo millionaires di gwerthu lot o macaroons. Mae unrhyw un yn medru cyhoeddi bod unrhyw ddiwrnod yn un arbennig, a fel arfer mae o'n PR stunt, fel Cookie Day, gafodd ei ddyfeisio gan y Blue Chip Cookie Company yn 1987. Ond mae'r rhan fwyaf o Food Days gan gynnwys heddiw diwrnod y bisgedi wedi creu gan un person, Parry. Na joc. John Brian Hopkins. Nath John Brian gychwyn blog Foodimentary yn 2006 ac fod o wedi dechrau drwy nodi dyddiadau bwyd gywir, yn fuan iawn oedd o jyst yn ei pethau fyny. Biscuit Day, Macaroon Day, Donut Day, Chocolate Macaroon Day, Vanilla Macaroon Day, Anchovy and Pineapple Pizza Macaroon Day. Wrth gwrs mae cwmnïau bisgedi yn fwy na hapus i fanteisio'r hyn. Os di bobl yn siarad am macaroons digon yn y diwedd, ti'n mynd i fod eisiau bitsain? Fel mae advertising yn gweithio. Achos, cyn i chi fynd, dyma rhagor o fideos efo fi a pobl eraill o rybys. Gwasgwch y logo i dan sgrifio i, Sianel Hans, dwi'n fod i'r rybys na dw.